Эфирехь ю Маршо радио. Шинарин дийнахь Дагестанан парламентан спикер Шихсаидов Хизир Нохчийчу ваханера, шина республикан юкъара дозанаш билгалдахаран хьокъехь дийцарш дӀадахьа. Делахь къаьсттина хӀумма а дац хӀетте а. Шихсаидов Нохчийчу вахаро цхьадолчу хӀуманна, масала, дозанаш къасторан комиссех а, цо бийр болчу балхана а шаьш тӀекхиор ду аьлла дегайовхо ю дагестанхойн. Цкъачунна бахархой холчухь бу, хӀунда аьлча чекх са а гуш хир ду дозанех дийцарш аьлла чӀагӀо йиннашехь, шайна хӀинца а цунах къаьсттина хӀумма а ца хиларна. Шина декъе бекъабелла дагестанхой. Цхьаболчарна хета комисси вовшахтоха ца кхуьу Ӏедалхой аьлла. Ткъа вукхара боху, шалхонаш ю шайца лелош, цундела цхьадолчух диллина дийца ца лаьа. Дозанех сацам тоххара бина хила а тарло. Цундела халкъах доьзна а, цуьнга хоттуш хӀумма а дац. Бахархой сакх бохург ду Шихсаидов Хизир Нохчийчу вахарх дийно сарралц дуьйцург Дагестанан халкъан собранин пресс-гӀуллакххой боцуш юкъаралхо, блогер Хадулаев Шимал хилар. Пачхьалкхан Дагестан информацин портал а цхьаьна Хадулаевс Facebook агӀоне йоккхучу постех пайда оьцуш Ӏаш ю. Блогеро Ӏораяьккхинчу видео тӀехь кхача хӀоттийначу стоьла гонах хиъна Ӏачу Кадыров Рамзана забарца санна, Дагестанерчу хьешийн дог теда гӀерташ боху, дозанех хаттар формале а, пачхьалкх тӀедиллар а ду. Иштта Нохчийчоьнан куьйгалхочо нохчашна бехкаш ца дахкар а доьху, цхьаммо цхьаъ йоьхкинера, эцнера аьлла. Вайна юкъахь цкъа а хилла дац дозанаш, я хир а дац, бохуш дӀахьедо Кадыровс. Амма юкъараллехь лаьттачу хьоле бӀаьрг тоьхча гуш ду бахархойн дегнашна цуьнан дешнех хьаам ца хиллийла. Дагестанан официалан сайтехь байначу беттан 22-чу дийнахь хаам бира, шина республикан юкъара дозанаш къасто Ӏалашонца белхан тоба ю вовшахтоьхна аьлла. ХӀинжа-ГӀала Нохчийчоьнан парламентан спикер Даудов Мухьаммад веанчул тӀаьхьа дара иза. Республикерчу парламентан депутаташ а, Росреестран, Роскадастран говзанчаш а, иштта кхечу хьукматийн белхалой, дозанашна гонахарчу кӀоштийн куьйгалхой бу цу комиссин юкъахь аьлла, хааме даьккхира Дагестанан куьйгалло шен сайтехь. Амма Нохчийчоьнан, Дагестанан дозанаш къастор долчу белхан группан тептар цхьанхьа зорбане даьккхина дац. Дагестанан халкъан собранерчу хьостано бахарехь, депутаташна шайна а хууш дац цунах хӀумма а. Тхуна информаци хӀунда ца ло аша аьлла, шайгара бехк баьккхича, Ӏедалхоша шу провокаторш ду олу тхоьга, дуьйцу Кавказ.Реалии портале жигархочо Алиев Мурада. Социал машанашкахь Алиев Мурадан агӀончаша денна бохург санна кхайкхамаш бо шайн махкахошка. Нохчийчоьнца букъ тоьхна лаьттачу Бабаюртан а, Боталихан а, Казбекан а кӀошташкарчу а, ХӀинжа-ГӀаларчу а кегийрхоша а беш бу и видео-кхайкхамаш. ЦӀийца, хьацарца шайн дайша лардина латтанийн дозанаш къасточу хенахь къайленаш а ца лелош, нийсо яр доьху цара. Уггар хьалха дӀаязйинчех а, социал машанашкахь къаьсттина Ӏораяьллачех а ю ХӀинжа-ГӀаларчу кегийрхойн цӀарах жигархочо Магомедов Арсена кхайкхам беш яьккхина видео. Масех дийнахь кеп-кепарчу пабликашкахь 70, 100, 500 эзаре даьлла цуьнга хьаьжначийн терахь. ХӀокху республикехь тхо дехаш хилча, тхуна хууш хила деза дерриг а, хуьлучух информаци тхоьга кхачо еза, боху видео тӀехь Магомедовс. Иштта цо дӀахьедарехь, республикера дуккха а кегийрхой бу жигархойн ойланца, амма шаьш пачхьалкхан урхаллашкахь белхаш беш хиларна ца хӀуьтту уьш шайн дог-ойла ма-ярра йовзийта. Къасточу дозанийн мехалла цхьатерра хила еза. И бохург хӀун ду, нагахь вай цхьа дакъа нохчийн агӀонна дӀалуш делахь, цаьргара схьаоьцург а оццул барам болуш хила деза, боху къамел динчу жигархочо. Дагестанехь санна карзахе реакци ца го Нохчийчуьрчу бахархошкахь. Ларамза багардош далахь а, жоп доьхур ду меттигерчу Грозный телехьожиялан эфирехь бехказа а воьлуьйтуш. Дагестанан, Нохчийчоьнан дозанашкарчу яртийн цхьацца цакхетамаш бу бежнийн дежа йиллаш йолчу меттигашкахь аьлла хета Соьлжа-ГӀаларчу вахархочунна Ӏелина. Дагестанан дозанаш тхуна оьшу бохуш, суна хезна дац тхайн нохчашкара. Шина республикан дозанаш билгалдаха къастийна комисси ю аьлла а Ӏедалхоша кхайкхийна дац. Цунна хетарехь, ГӀалгӀайчоьнца дозанаш къастийна тоба хила тарло хӀинца Кадыровс векал йинарг. Тамаш хета Ӏелина дозанех хеттарш цӀеххьана айдарх, ГӀалгӀайчоьнца скандал иккхинчул тӀаьхьа. Кавказехь рогӀера тӀом оьшу те Путинна? И хаттар кест-кеста хеза суна сайн накъосташлахь а, бевзачарлахь а, элира Ӏелас. Кавказ.Реалица къамел хиллачу масех стага къа дира, республикин дозанаш цкъа хьалха референдум дӀа а яьхна бен хийца бакъо яц аьлла. Дагестанерчу референдумах долу низам карладаьккхира цара. Ткъа референдум яр хьехош дац.